hop, tako, pazi ruka, vidi ruka gdje je. Pazi ruka, tako je, digni je gore, to, tako je. Nemoj, stani još jedna stvar, jako bitno, kad ulaziš ispred igrača, znači ne smiješ da napraviš ovo, jer ako mu napraviš ovo, to je faul. Ovdje, ovaj ulazak, to je njegov problem što sam ja jači od njega. Ok? Ne smijem ni tu pretjeranu silu, znaš sad da se ja zaletim ko mazga u njega, ok? Ali ne da mi radiš ovo, jer ovo, ako mi napraviš ovo, faul. Ok? Nego moramo, znači, ući iza igrača na način da ga tu okrenem, hop, i dolazim do svoje lopte. Ajmo probati. Tako, odlično. Hop, tako, to. Slobodno me gurni ovdje rukom. Tako, osjeti me malo tu. To, ajmo, hop, to, samo mi nemoj u zube zabiti laka. Trudio sam se da imam zube dobre, jer. Ajde. To, ajmo, sa skokom. Skoči. Dobar. Hop. Traka te malo vuče prema nazad, to. Odlično. Tako. Tako, nategni, dođi tu po nju. Odlično, još. Tako je, ajmo glava, hop, dođi tu na nju. Tako je, bez skoka. To, bez skoka. To, još dva, još jedan. Ajmo. Dobar.